Tuni chu school lam haw va en tha de tiu a, ka kipandok kit ta. Hello. Hi. La siamte hi. La siamte. Ya, a kiang ua nu a hilh diu hi ven ku. Tuni kolpai ui lo sam, zani ka chutna pa ui a ui zing. Mai khong i zat tu. Prognosis Learning Centre chu ka tung tau a. Kimu kia zel ta. Kimu kia zel ta. A fel nu. LKG and UKG combined class. Class 3 te room hi, class 3. Class 5. Class 5 te. Hi. Hi, class 1 te ma. Class 1 te. Hi pen Miss nu. A fel nu. Mimi tawh Sangi la siam. Ai, a siapa. Cute thei dan u. Assembly bell a git leh hung kisa sau sau zing. Stand at ease. Attention. Stand at ease. Attention. Okay. Okay. Everyone should open your mouth, okay? Let's sing. One, two, three. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, make a better day. Just you and me. Hello. Kei pen non thei diu a ma, kei pen ka min Zenngaisang ma. Ken kha la sa, la sa sek ma, tua zong i lam a i program ding pen ua la sa ding ma. Chia i siamate hon zon in a, i haino, fan zong na ding ma. Note a ding a la sa dia hon zin ko teng ka hiu hi a zaw kei pen, note tawh kithuah khawm ding, lawm ma ma ma, hampha kisa in note tawh a ni chiang in a nuam tak in kithuah khawm niu ei chi kha ka thungetna hi. Kei ka min Mimi Dimsiamlian maw, hiti kha fan zon na ding kha la sa ding a pai ding. Ai kong pan na pen Champhai, Mizoram pan pai. Hello. Hello. A nuam hia? Ka mêl hoi u hia? Nou zong na mêl u zong hoi thei thumang. Pathian in nou tawh kipawl kithuah thei dia hun hoi hon piak ziakin kipakthu Pathian tung ah ka gen ahi. Kei pen pau, nou pau pen siam lo maw. Paite pau le ka pau chia buai, nou pau le buai chia ka siam um lo. Ka thei dan dan kon gen di aw. Ka tel siam nau hia? Bang hoi. Tua lawmte'n hun gen bang in a, ko pen, Sangi tawh ko gel Manipur ah kipan hung pai. In a February 25 ah Delhi hung leng lut kai veu a. Munirka um in a, tua kit chia hia, zani tak a hung giak lut maw. Huai dan in chin nou, Prognosis Learning Centre a dia ka hih thei sun sun uh Pathian aw hoi hon piakte zang a, nou kiang a hon kizang dia hon kuan ka hi ua, ka kilawm ua, nou tawh i kimukhawm thei uh hampha ka kisa ua hi. Pathian in na vekpi un thupha pia hen la, i programte le lawhching tak in i mang khawm diu a, la i sa diu a, i lam zai zai diu a. Thank you. te aw. One, two, three. We love you, MOS. Hello, kei min ahile Chingngailun ahi a. Kei Manipur Lamka Vengnuam ah om ka hi a. Tu lel lel in hiai Prognosis Learning Centre ah volunteer in kum 2 bang ka na sêm ta a. Hiai Prognosis Learning Centre ahileh 2021 kum a November kha a ana kiphut khia ahi a. A kiphut khiatna san ahileh Myanmar gam buaina ziakin a, hiai mun ah hong bêl in Delhi ah Uttam Nagar Hostel ah Maharani a om in a school kai zo lo, Covid ziak a kum 2 bang naupangte school kai lo a om nung in a, hiai san hong tung chiang gâl ziak a school kai lo a gap kum 3 kum 4 bang hong om chiang in a, naupang nasêm dia la hi thei nailo ahi ziakin a, hiai a Prognosis Learning Centre huai a kai zo lote mun dang ah nu leh pa'n kaisak zo lote a dingin a hiai san ah Prognosis Learning Centre a kihong a. Hiai mun ah tu lel lel in naupang 60 a om a, prep a pat 5 tan a kai ua. Hiai mun ah haksatna tampi a school le paito zo lo di a om lai in a, concert te bawl in a, fundraise te nei di chi in a ngaituana committee in a kinei a. Huai a dingin a Mary Vaiphei leh Zenngaihsang hileh, unaupa Valal Sailo hileh, Mimi hileh a kichial a, unaupa Benjamin Sum tawh maw. Amaute tungtawn a concert fundraise kinei ding March 1 chi ahi a. Hiai fundraise na a pat a a lawkte ah hiai school kha run to ding, teachers fee te leh naupang kai zo lote fee piak ding. Huan a hiai Prognosis Learning Centre a ding a panpina a pe ut, naupang ken ka chawmna kha khat in ka pe di a chi ut ahihkeileh teacher a sêm ut a om a leh a lawh ken kha khat in kon tum di chi ut hiam i om leh le, chiklai peuh a panpina piak theih gige hi chi i kizasak ahi. Pastor te in. Nu, na dam maw? Nungakte ni. Dak 2 givang vang ta, zingkal an nêk ua pan ka hi. Tu hi an nêkna ding haw a siam tup lai tak uh hi. Ti ka ngak mai uh keu haw hi. Bang meh ai meh diu hung gen u le? Ha? Bang khat, bang bang tawh kihuan ta. Tomato thaw. Hi bang nge ya te pen ma ta. Suanthang tui. An kam te. An kam thu. An kam thu. With tomato. Lim chi ma ma e. Siapa'n zong meh thuk, a thuk lai tak hi e. Meh teng. Meh teng. Meh teng. Mushroom maw a? Hello, nang pen maw cook pen? Lim thei ma ma e. Tulai ta artist te le musician mi nga ta an ne lai ta hi e. Lim chi ma ma. Sangi, Mimi, did you enjoy the food? How is the food? Excellent. Thank you. Hua Mary om, soup lim sa ma ma e ma ma. Salad a broccoli, mushroom, cucumber, carrot chite hi e. Lim chi ma ma. Tha ne in ne vo. Helam a te, gents te gel ahile, musician pu te gel muanhuai ma ma. Ha, U Lun zong. Siamanu. Kuan ne tam pen chi en chi. Kuan ne tam pen chi en chi e. A ne ne vo. Please enjoy. Lai poi, lai poi, a tui. Ak tui, ak tui. Omelette, omelette. We like what? We don't like curry. What did you eat with? Still, you know, but this one also not real curry. Very light. Yeah. Light curry. How one, heavy one. Yeah. Ana gum ta lu e. Tuni chu ma, a siam zosia le ni diu. An ka ne zo u, tu'hin la practice kit ding ka hi tau. La simnate sunzawm theina ding a, kote nang makai man in kipahthu kong gen hi tau. Kum ngau ngau sa in Jesu ei hung itna, haksatna tawh sêm sêm, thupha zong lian sêm sêm, lungsim tawh bek pan kong samna nong za hi. Gualzawna nong pia, Honpa Jesu ha special mi ka hi. Kei nong lutsak hi, lo lona mun a, kei nong maipi hi, tui lam kiang a. Burma pau e kihounau haw. Ken chu he doi lo. 9/11 ahi ta. Tu hi biakin lam ah nitâk an ne zo in, tu hin i gitna lam hotel lam zuan kit dei ta.